Muy buenas amigos de YouTube. Hoy os quería enseñar la TRK 502X y su marcador. Hace más o menos un mes y una semana que la tengo yo ya disponible, desde que la saqué del concesionario, más o menos un mes y una semana. Y en un mes y una semana, más o menos, le he hecho 1203 kilómetros. Ahora ya os puedo decir más o menos, porque el último vídeo que yo hice era más o menos a los 1000 y algo. Ahora ya os puedo decir mi sensación a los 1200. Primero de todo, varias cositas que quería decir. Esta moto me gusta muchísimo lo que es el indicador de gasolina. Parece una tontería, pero está muy bien. ¿Por qué? Porque cuando está a tope, los cuadraditos están hasta arriba, ¿vale? Cuando está al mínimo, el cuadradito de abajo parpadea, ¿vale? Pero, ¿qué pasa? Que hay muchas veces que se pone una raya menos y de golpe porrazo se pone una raya más y dices, ostras, mira qué bien, tengo más gasolina. Y no es que sea así, es que cuando coges una curva, a veces baja y cuando vuelves a estar en recto, a veces sube y te da una alegría que, además, con el precio que está la gasolina hoy en día, es una alegría estupenda el poder tener, pues, que baja, pero que vuelve a subir y sin pagar. Entonces, este detallito a mí me gusta muchísimo. Por otro lado, el tema, tenemos aquí la hora. A mí, que haya unas barritas aquí por el tema de la temperatura del agua, lo veo muy bien, pero sí que me gustaría, o me hubiese gustado, que llevara un termómetro para la temperatura exterior, que no lo lleva. Entonces, parece una tontería, pero va muy bien saber más o menos a qué temperatura estás, sobre todo en verano o en invierno. Por otro lado, la moto va muy bien, muy bien, y cada vez va mejor, excepto algún ruido que se escucha que no es normal, que yo ya se lo he dicho al taller mecánico y me ha dicho que la lleve, que hace un ruido como si rascara algo, no sé el qué, ¿vale? Y hace todo el rato un ruido. Por lo demás, la moto está perfecta. No le he hecho le he hecho la revisión perfectamente, todo está bien. Se me cayó, como aquel que dice, la primera vez que la cogí, pero ya no se me ha caído más. Y es más, cada vez coges más confianza a la moto y cada vez pues parece que vas a correr más, aunque la moto te limita. Hay que decir que si tú te compras esta moto es para que la moto te limite. ¿Por qué? Porque a veces dices, ostras, es que me quedo corto con la moto. No es que te quedes corto con la moto, es que el problema es que quieres correr más de lo que legalmente se puede, porque una moto te incita a correr. Entonces, ¿qué pasa? Que esta moto pues es muy grande, pesa mucho y la velocidad máxima son 158, una cosa así. ¿Qué problema hay? Que muchas veces 158 te los coge una 400 o una scooter o algo así. No hace falta que sea la gran moto para ir a 140, 150. Entonces esta moto es muy grande, pesa mucho y corre poco, vamos a decirlo así. Aún así, cuando vas a 120 y quieres adelantar, adelantas perfectamente sin ningún tipo de problema. Entonces, que vas a 130, pues ya has adelantado sin ningún problema. Esta moto, lo bueno es esto, que recuperar de 120 a 130 es un momento, de 120 a 140 también es un momento, y a partir de 140 es cuando la cosa ya le cuesta. Pero la verdad que por el precio yo os la recomiendo al 100%. Y además, si me dijerais si la volvería a comprar, yo os diría que sí. Sí, porque es una moto que estrenas tú, es una moto que vale unos 6.000 y poco de euros. Bueno, en este caso 6.700. Pero es una moto que por 6.700 euros tienes una buena moto para muchos años, le harás kilómetros sin darte cuenta y es una gozada conducir esta moto. Y aparte que visualmente es muy bonita. Entonces esta moto, para lo que es, para lo que la vas a usar, para viajar, para lo que quieras, es ideal. Por otro lado, si lo que quieres es una moto para ir a trabajar cada día, esta moto olvídate, porque pesa mucho, porque no es práctica, porque a la hora de aparcar necesitas un espacio, a la hora de hacer maniobras necesitas un espacio. Es una moto grande y se ve que es muy grande. Como más te acercas, más grande se ve la moto. Y nada, espero que os haya gustado este vídeo y si te gusta, pues sobre todo suscríbete y dale al me gusta. Muchas gracias y hasta el siguiente vídeo.